Toodete teenuste kohta saab hankida informatsiooni kahel moel. Esiteks kõigepealt kindlasti reklaamist või siis tutvustavatest artiklitest, saatelõikudest ja teiseks, aga minu meelest see teine on just objektiivsem info hankimise võimalus on see, kui tehakse mingi statistiline ülevaade või ka tagasivaatav ülevaade selle kohta, kui hästi on tootel läinud, kui hästi teda müüakse. Astusime sisse meie vana koostööpartneri Veetapesu uude kauplusse Magistraali keskuses, et uurida ja teha väikest kokkuvõtet, kuidas sellisel tootel nagu Veetapesu läheb. Andrus, oled sa teinud kokkuvõtteid ka, sul on olemas püsikliendi programm, kui palju üks püsiklient näiteks aastas ostab nüüd seda Veetapesu seda ainet? Ja, see on väga hea küsimus, et see programm tõesti mul võimaldab nüüd nagu ülevaadet sellest, et kuidas siis need ostud nagu toimivad ja põhimõtteliselt lihtsalt öeldes oleks sedasi, et kui me käisime Pereoptika prillipoes meie hea koostööpartneri juures, kes müüb Veetapesu, käisime filmimas seda ja rääkisime prillidest ja ütleme siis seal ekraanidest, siis rohkem osteti väiksemaid pudeleid ja väiksemaid pudeleid siis, ütleme prilli jaoks jagub sellest ikkagi väiksest pudelist aasta aega, ütleme. Aga kuna me oleme ka siis nurgakivis saunaklaasuksi puhastanud, et siis paraku seda vedelikku kulub rohkem ja inimesed kasutavad suuremaid pudeleid, et 1-2 pudelit aastas ja niimoodi. Ja põhimõtteliselt ongi sedasi, et kuidas inimene selle asja endale omaks võtnud on, vastavalt sellele siis ka ta tarbib seda toodet. Ühesõnaga, kui ma omalt poolt üritan teemat kokku võtta või vastust sõnastada, siis mida rohkem ta erinevaid nurgakivi saatelõike on näinud. Meil on väga põnev lugu oli minu meelest, kui me ühe klaaslaua plaati puhastasime. Klaaslauaga oli selline lugu, jah, sa ütlesid minu arust parima asja Veetapesu kohta tookord, et see klaaslaud on nüüd nii libe, et kärbeski murrab siin jala, et jah, nii see ongi. Ja, ja kui inimene on piisavalt informeeritud ja ta leiab üles need kohad oma kodus, mida kõike saab puhastada, siis see kogus suurem pudel on liiter, jah? Ja, suurim pudel on praegu liiter ja siis ütleme niimoodi, et see kõik oleneb sellest kasutamise harjumusest. Ka, ütleme, kui inimene on seda toodet juba kasutanud aastaid, siis tegelikult läheb tal vedeliku kulunorm aina väiksemaks, sest vahakaitse on peal, mustusi jää kinni ja vedeliku ei kulu enam nii palju. Täna ma püstitaksin sulle veel ühe ülesande, et kodus meie lapsed ikka joonistavad, nendele meeldib joonistada. Paraku teinekord jääb leht väikseks ja mõni kriips läheb laua peale ka. Kui on kasutusel näiteks veekindel marker, tihtipeale nii see on, seda on väga raske kätte saada. Veekindel marker ei tulegi maha ja selle eesmärki ongi, et ta püsiks seal siidiplaadil peal või kus iganes. Veetapesu karnauba vahaga saab siis selle kirjutuslaua ka nagu hästi lihtsalt ja hästi kiiresti puhtaks. Ja räägime nüüd ostmise võimalustest ka. Üks asi see, et täitsa uus kauplus siin Magistraali keskuses, aga on teised võimalused ka? Ja, et Magistraalis on nüüd meil uus pood, et esmaspäevast reedeni 10 kella 6 on võimalik siit koha pealt osta, aga on ka koostööpartnerid siis endiselt Pereoptika 35 prillipoodi, ütleme siis erinevatel laatadel võib Veetapesu kohata ja siis samuti endiselt 24/7 avatud Veetapesu e-poed, et 1-3 päevaga saab kauba kätte, mugav tellida. Kuidas selle loodushoiuga nüüd Veetapesu poolest on? Ütleme siis nii, et ajaga tuleb ju kaasas käia ja siis Veetapesu poolt on ka selline asi nüüd välja pakkuda, et milleks visata seda tühja plastikpudelit loodusesse, kus ta ei kõdune ega mädane. Võta see tühi pudel siia kaasa, tule minu juurde siia poodi, ma täidan sul selle pudeli Veetapesu karnauba vahaga ja mis sa saad? Sa saad poole hinnaga toote kätte, me hoiame loodust ja sina säästad raha. Veetapesu püsiklientidel on siis selline üllatus, et kui sünnipäev on tulemas ja... See on inimese sünnipäev, jah? Just nimelt, et kui kliendil on sünnipäev, Veetapesu püsikliendil on sünnipäev, siis tuleb talle meili peale teavitus. Kõigepealt soovime õnne ja siis täname selle eest, et olete meiega koostööd teinud. Ja sünnipäeva nädalal siis saab inimene osta Veetapesu poole hinnaga. See oleks nagu meie poolt selline väikene tänuavaldus püsikliendile. Suurepärane enne külaliste tulekut kodukorda. Absoluutselt, kõik läikima. Ja pärast on ka lihtsam pärast sünnipäeva.
Ja lõpetuseks tahaksin öelda, et headest asjadest tekib inimestele tihtipeale sõltuvus. Mõnel tekib sõltuvus šokolaadist, mõnel on sõltuvus kohvist, aga nii palju, kui Andrus mulle rääkis, on ka inimesi, kellel on juba tekkinud sõltuvus veetapesust, nii et tehke teiegi proovi, see ei ole paha sõltuvus.